Mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni kơ abih bang mĕt wa Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Lu ră anai ta ƀuh ayŏng adơi, abih bang bruă hiư̆m pă tơlơi hơdip djŏp kơnung djuai mơnuih, ană ƀôn sang Jrai Bê ta, djŏp mơnuih, ur krao yua kơ lŏn ala dêh. Tui ih ƀuh, rup ƀing anai Yuan iâu cầu cứu, ñu iâu kơ ñu čih anai làng, ñu iâu cầu, lãnh đạo. Cầu cứu lãnh đạo. Cầu cứu lãnh đạo anai, nhà nước anai. Yua dah pơdơ̆ng kơ tơlơi hnoh ia yơh. Yua anŭn kiăng pư̆ ia. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa ană tring. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi kơnuk kơna ngă kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Yua dah ană ƀôn sang ta lĕ hma gơ̆. Sĭt nik tui ta ƀuh anŭn ƀing ñu cầu cứu anŭn lĕ, ƀing gơ̆ anŭn lĕ. Ƀu hmâo hma mơkŏn ôh, hma ia. Hma mơkŏn ôh. Ƀu hma anai yơh. Samơ̆ anai dah ƀing ñu bồi thường kơ ƀing anai ñu blơi brơi lŏn pơkŏn, ƀing anai ƀu hmâo cầu cứu tơ anai. Yua anŭn ñu tơ. Anŭn ta ƀuh lu mơta, anŭn hlâo mơi pơčô ră ruai tơ ayŏng adơi gơmơi. Hrơi juh anai blung hlâo mơi bơni kơ abih bang mĕt wa khua mơtuan plơi pla anih ta jĕ. Ih ƀuh. Lơ 9 anai. Jing mơi mơthưr, tar ƀar anih ta ƀă plơi. Lŏn juh anai lĕ brơi ih ƀuh klă. Kơ tơlơi ană ƀôn sang tơlơi hơdip ră anai. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Tơlơi lu mơnuih. Kơ tơlơi dŏ amăng tơlơi rơngot hning. Anai ñu ƀing ñu anai ta ƀuh rup tơ ñu anai lĕ, video tơ ñu anai lĕ. Hơbôh sang ñu anai ñu ta. Hơbôh sang. Hơbôh sang. Ñu hmâo hơđeh hơčô. Tui kơ, tui lĕ cầu cứu. Cầu cứu djă ñu ƀơ̆ng rôn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ayŏng adơi. Kính thưa quý lãnh đạo ở Trung ương và Nhà nước, chúng tôi là người dân tộc Cờ Ho sống đã bao đời nay hơn 500 năm, nay thuộc làng Ca Rèn, Hiệp An, Đức Trọng, Lâm Đồng. Hiện nay thực hiện dự án hồ chứa nước to nhất, lấy cánh đồng thung lũng, đất đai mà hàng ngàn người Cờ Ho, làng Ca Rèn mưu sinh, đất đai, lấy đất để làm hồ dự án, trong đó cho chuyển dời 27 hecta đất, lấy đất làm dự án, trong đó cho chuyển dời 27 hecta đất lúa và hơn 60 hecta đất trồng rau màu, trồng các loại cà chua, hoa lê ơn, rau. Khi làm dự án, lấy phần đất này nhưng không có đổi đất trồng lúa, đất hoa màu khác cho chúng tôi tái định canh, thì hàng ngàn người Cờ Ho biết mưu sinh vào đâu. Chúng tôi kiên quyết gửi đơn kêu cứu khiếu nại lên các cấp lãnh đạo ở Trung ương, nhưng chính phủ và nhà nước để dừng dự án này. Còn nếu tiếp tục thực hiện dự án hồ chứa nước to hết, thì phải có đất khác cho chúng tôi tái định canh, trồng cây rau màu, trồng lúa để mưu sinh. Nếu không, hàng ngàn người Cờ Ho không biết về đâu, không biết mưu sinh thế nào. Kính mong các cấp lãnh đạo để lại toàn bộ diện tích đất cho bà con sản xuất. Xin cảm ơn. Yua anŭn tơlơi anai rup tơ ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah anai mĕt wa. Tơlơi mơnuih Cờ Ho, cầu cứu. Ñu iâu anŭn ta huet. Chứa nước ta huet, cầu cứu lãnh đạo. Cho dùng dự án hồ chứa nước. Yua anŭn ta ƀuh ră anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ mơnâo anai ôh, hlâo dih hmâo tơlơi rŭng laih. Ƀơi ñu iâu anŭn, ƀing anih Cờ Ho anai lĕ, lŏn ala kơ tơm nghìn héc anai yơh. Lŏn ala kơ anŭn lĕ kơ tui jing ngă hma ia. Pơ anŭn pư̆ hĭ ia anai ia dŏp čih anŭn hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng. Hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng tah. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ih ƀuh anŭn. 21 hecta kơ. Dua pô tuh anŭn tơlơi kơ mơnuih. Lŏn prŏng samơ̆ kơnơ̆ng hơbôh sang anŏ kơ anai cầu cứu. Ƀu dưi tơlơi hơdip ôh. Yua kơ lĕ lĕ mơnuih Cờ Ho. Ƀu thâo tơlơi hơdip mơkŏn ôh, kơnơ̆ng hơdip mơ̆ng tơlơi pla pơdai, ngă hma anai yơh. Ngă hma pla kơtor, lŏm tai yơh. Pơ anŭn mă hĭ lŏn kơ, anŭn pư̆ hĭ ia tơdŏp čih hmua kơ hiư̆m pă kơ hmâo tơlơi hơdip. Ka ƀu lĕ anŭn wơ̆t sang tŏ kơ kăn hmâo lĕ. Yua anŭn tơ ih ƀuh ƀing ñu cầu cứu anŭn kiaŏ tơ bruă ană ƀôn sang ta hăng kơnuk kơna ih kơlang kăl hă djơ̆, ƀôdah ƀu djơ̆ tơ. Tơ ih ruai ih ƀuh lăng. Kâo lăng tơlơi anai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ lĕ kơ hmâo lŏn ala ih. Kơ hmâo čroh hnoh ih, hmâo em nŏm ih. Pơ anai ñu kŏng hă anai jing hmâo lŏn tơlơi kơ wơh kơ kâo anai. Ƀă lãnh đạo mơ̆ kơ wơh đĭ anai. Tơlơi kơ thâo djơ̆ ƀing anŏ, tăm brơi tăm dih anŏ, lơ 11 anai, sĭt ñu ngă hrup ƀai anai mơ̆ kơ mĭn. Tơlơi tơ kơ pơmĭn lah, kơ čang blah yơh kơ pơmĭn. Tăm anai kơ pơthâo kơ run kơ anŏ kơ lĕ cầu cứu lãnh đạo ñu lĕ nhà nước tơ mơ̆. Brơi pơphia ƀơi lŏn, čang mơ̆ anŏ hơdip. Anŏ brơi ƀơ̆ng huă anŏ pla pơdai kơtor. Anŭn kơ kâo anai. Pơ lĕ ñu anai pư̆ ê anŭn 21 hecta lui hĭ. Bơm thĭ ƀôn sang tơm lơ ƀơ tơm lơ ƀiăn kơ lĕ. Mơ̆ anŏ hơdip ôh. Anai tơlơi kơ wơh kâo anai. Ta lăng lăng ƀing cộng sản anai ñu plư mplač mdĕč mdar lu yơh. Mdĕč nao hơi, nao gah tơlơi đaŏ, gah anŭn. Ñu nao hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc, ñu cũng ñu lĕ hăng arăng mơ̆. Ñu wĭt anŭn ñu ăt ngă ƀai ñu mơ̆. Anŭn yơh. Anai hăng ƀôn sang anŭn mơ̆. Ñu lĕ tŭ kơ mơ̆ mă čô ñu, mdrŏng čô ñu, mơ̆ nao ƀơ̆ng huă čô ñu, ƀôn sang ñu ñu djai, ñu mĭn anŭn. Samơ̆ ñu pơhiăp ƀơi anăp arăng ñu huĭ, ñu kâo lĕ ngă djŏ ñu lĕ. Lu gơ̆ lĕ. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai, gah anŭn ASEAN anai. Lu arăng, arăng anŭn ƀuah ñu lĕ. Ƀuah ñu yơh. Ñu lĕ ñu dưi mơkra dưi ngă. Samơ̆ anŭn anai dơ̆ng ƀôn sang pơdah đĭ dơ̆ng mơ̆n anai. Ngă tơlơi anai, anai mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Ƀu mơak anai ƀôn sang ñu kơ ƀuh rơkâo. Rơkâo čang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala čang kơ thâo. Lăng trŭn lĕ anŭn ƀing kŏ kơnăl gơ̆ dih anŭn phat pơkơđi. Pơjing pơmgang ba. Biă tơlơi Yuan ngă hrup anai anai tui kâo ƀuh kâo pơčeng ôh Yuan anai. Yơh, yơh. Brơi arăng mơkra brơi khŏl čan pan yơh. Ñu wĭt lŏn ala ñu ta dŏ lŏn ala ta. Ta mơnuih ƀơi lŏn ta dưi wai lăng ta dưi ĕp. Yơh. Anai tơlơi kâo ƀuh kơ met wa khua mơtuan dưi mơ̆n ƀôn sang. Ƀing ta đưm đă ră hlâo tui ta ƀuh. Kơđi ta đưm hlâo lah, ta hmâo kơđi, ta phat kơđi lah. Ƀôn sang ta djai ôn djai mơnŭ. Ƀôn sang ta adŭk ƀôn sang ta mơ̆n. Lĕ lŏn ala ta adŭk lŏn ala ta mơ̆n. Anŭn yơh. Pơ rơnŭk Yuan anai. Anai tơlơi. Mă lŏn ala ta lĕ, ƀôn sang ta mơ̆n, ƀuh dua kơ thâo anŭn lĕ đĭ anŭn mă krư̆ hĭ, mă čăm mă biang hĭ. Pơ ƀing đaŏ rơkâo, ƀing đaŏ rơkâo, tơlơi gih gal, tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Mơ̆ čang tơlơi anai, tơlơi bleh ngă, tơlơi pơm čăm biang ôh. Tơlơi pơm sua pơm anih ôh. Lĕ. Ñu mă krư̆ hĭ, đa 10 thŭn, đa 20 thŭn. Đa lĕ wĭt dơ̆ng mă jĕ hĭ jrao. Yua ƀing mă hnui hơi, yua ƀing mă Yuy hơi. Anŭn, mă Đuên hơi anŭn. Ơi Vui hơi anŭn. Kâo kring kâo dih kâo ƀuh ƀiă yơh, arăng ngă kơ met wa khua mơtuan kâo. Wơ̆t anai kơ anŭn wơ̆t adơi mơ̆. Wơ̆t adơi kâo, gơ̆m tơlơi. Đăm čĭ čă anŭn, mơ̆t krah mlam mơ̆t yơh. Mă tơlơi kơ rŏt thâm ñu hơi rŏt kơ wơ̆t anŭn. Anai kâo lĕ ƀuh ñu pô yơh rŏt lah. Tơlơi phiăn đe jai kơ tơlơi mơ̆n. Yuan yơh. Ih lŏng ih kuet anŭn ƀiă yơh. Ngă. Kâo ƀuh. Ñu hơi nao tơm ơm anŭn. Ih wing hơi. Samơ̆ bruă anai anŭn kâo čang kơ abih bang met wa khua mơtuan. Tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo lăng ba anăp plơi pla, mơgang djru ba. Čang kơ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế ñu mơkra mơjing đing brơi. Yua brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆ čang kơ anăp ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip mơdia đĭ kơyar hrup hmâo arăng. Lŏn ala arăng yơh ta rai Kampuchia, Thái Lan anai. Tơlơi hơdip arăng ta rai dơ̆ anai, ƀuh dơ̆ anai. Tơlơi hơdip arăng rơnŭk rơnua, hơdip mơdih mơak mơ̆n. Hơdip dram gơnam arăng mơak mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi dŏp kơ pơ anai, hơdip mơdih wai luč mơ̆n hŏ. Hơdip lơmô prai mă mơ̆n hŏ. Anai tơlơi ƀôn sang ta anai, kơ ƀuh rơkâo anai. Anai arăng lĕ anai. Ƀing tha đưm lĕ ñu lĕ. Tŏ tlia hlâo dơ̆ng, tŏ tŏng kăn čưh, tŏ sat ƀơ̆ng mơ̆ ƀăn mơ̆ ƀai mơ̆ gưt mơ̆ yơh ñu lĕ. Anai tơlơi anai ta čang kơ hmâo tŏ dơ̆ng, tŏ tŏng anai. Kơ ƀuh kơ met wa khua mơtuan čar Mi čar Prang. Ta đĭ nao khŏm kơ ƀuh kơ arăng. Truh ƀơi jơ̆ng tơngan arăng lĕ anŭn ta kơ ƀuh kơ arăng, ta arăng thâo. Dah truh ƀơi dih ta ƀu kơ ƀuh anŭn ƀôn sang ta eo kâo kơ ƀu nao anai yơh. Lŏn ala ta abih yơh. Ƀôn sang ta abih yơh arăng mă, arăng čăm, arăng biang, arăng tơjuă. Anai tơlơi anai. Tha dơ̆ng lĕ. Ñu lĕ hlĭm čư̆ ču tŭ kơčŏng ñu lĕ, hlĭm čư̆ prŏng tŭ tơkŏ, hlĭm čư̆ mŭ tŭ tơkê. Tơlơi trĕ ê ƀơ̆ng hăng. Yuan anai ngă ƀơ̆ng hăng ta anai. Djai ană met, djai ană mon, djai ană tơlơi, djai ană ơi yă ta abih yơh. Anai mơ̆ dơ̆ng kơ ƀuh lŏn pơmang ôh. Anai pơmang kơ met wa khua mơtuan čar Mi čar Prang dih brơi. Arăng mơkra mơjing brơi, pơđing pơjŏ brơi. Dah brơi bruă ƀing Yuan anai ngă anai. Tơlơi anŭn tơlơi kơ ƀuh rơkâo kơ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế mơkra pơđing mơjing brơi. Yua anŭn bơni abih bang ing tơi, lĕ bơni ih tơi. Yua anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh hrơi mơgi. Hrơi mơgi, lơ 10. Samơ̆ kơ đĭ pran jua ih hăng ană ƀôn sang ră anai ñu hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆. Kơ ană ayŏng adơi ta nao čar rơngiao dih, kơ nao wă anih wă čar DC dih. Hmâo tơlơi mơak hă, ƀôdah hmâo tơlơi rơngot. Tui ih ƀuh. Tơlơi anai lĕ mơ̆ lĕ đĭ anai lĕ mơak yơh, lu pô čang rơmang yơh. Tŭ čang tŭ guôn yơh. Tơlơi anai. Tơma bơni Ơi Adai, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang met wa khua mơtuan anŭn. Brơi hmâo tơlơi thâo pơhiăp đĭ, pơhiăp đĭ. Tơlơi arăng ngă ƀôn lan ƀôn sang ta, lŏn ala ta. Lĕ met wa khua mơtuan ta arăng krư̆. Brơi arăng thâo, brơi arăng thâo pŏk. Lĕ anŭn mơnuih anŭn dŏ djai mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta lĕ mơ̆ng 2001, 02 anŭn. Brơi arăng rŭ ih nua. Ngă djai ƀôn sang anŭn. Lĕ anŭn ƀing dŏ sang krư̆ tơm brơi tơm dih ngày 11 tháng 6 anŭn. Brơi ñu phơi pŏk ƀing anŭn. Ñu lĕ anai khŏng ƀô̆, yua khŏng ƀô̆ lŏn ala ñu, yua lŏn čar ñu. Tơlơi lĕ ñu tơpă sĭt lĕ thâo khăp kơ ƀôn sang. Lui krư̆ ƀing anŭn. Ôi, tơlơi lĕ hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Yua kơ tơ ƀing anŭn pơtuh ƀu phao, pơtuh ƀu phao anŭn. Yua kơ anŭn. Yua mă lŏn ala. Yua kơ tơpă sĭt. Lŏn ala anai, anai, ƀôn sang anai, kơ hŏ anai. Ñu eo kâo kêu anai, lãnh đạo anai, nhà nước anai. Ñu cho dừng, cho dừng anai ñu lĕ anai. Cho dừng dự án anai. Hỗ trợ anai ñu lĕ. Nước ta huyết ñu lĕ anai. Tơlơi anai tơlơi kơ ƀuh rơkâo, lŏn ala. Tui ê, tui kŏng, tui čư̆, tui bư̆. Lŏn ƀôn sang mơ̆n nao hơdip dơ̆ng. Anŭn yơh. Hrăp hă prai lĕ, hrăp čăm biêng lĕ. Anai yơh anŭn ơi anŭn, ơi Yuan mơ̆ ñu lĕ anai. Lĕ ta hơdip ƀơi lŏn Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên anŭn lĕ hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆ rơkah pơm phe ră, ƀu hmâo, anŭn xảy ra, anŭn vụ ngày 11 tháng 6. Anŭn yơh, ñu bình luận anai yơh. Ñu bình luận. Ơi Yuan anai bình luận ñu lĕ. Anai mơ̆, măt ƀă kơ lŏn lăm čông anŭn. Anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yuan hă mơ̆ lĕ anŭn. Luč lơmô kơ mơkra war. Anŭn čang tơ mơ̆ng anŭn. Anai ƀing Jrai ta lĕ, đa lĕ soh yơh ta. Soh yơh ta. Jrai ta lĕ mơta anŭn. Jrai ta lĕ anŭn. Ƀing met wa khua mơtuan kơ đa kơ thâo anŭn kơ ngă anŭn mơ̆. Ta ƀu hmâo ta. Anai yơh ƀu soh ta anŭn, yơh ta pô ih pô anai dŏ jơ̆ng tơi. Yơh adơi pơprah hlâo jơ̆ng pơtah hĕ brŏng. Anai thâo yơh anŭn. Anai duah tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆ čang kơ abih bang met wa khua mơtuan. Ƀing čơđai, ƀing tha. Ƀing ơi, ƀing khua lơmua. Arăng čơreh ba ta hmâo pran jua sa ai rơbit. Čang kơ hơpran hơjua. Anŭn yơh. Anŭn kơ ta đaŏ Ơi Adai anŭn mơ̆ ñu lĕ. Pran jua ta ñu lĕ hmâo đức tin ta prŏng. Anŭn yơh. Lĕ hmâo tơlơi khăp tơlơi pap ta kơ ñu thâo jing. Yơh, yơh. Anai ta tơlơi khăp, hơčô khăp, hơčô ƀu khăp ôh. Ƀu ngă bruă ta anai thâo hmâo thâo jing lĕ. Yơh, yơh. Čang ta tlaih mơ̆ng yang sat, yang sat dŏ pơčrep dŏ kĕ ta anŭn. Anai thâo ta tlaih lĕ. Anŭn, anai tơlơi čang kơ ta tlaih mơ̆ng yang sat anŭn lĕ. Ta khŏm iâu laĭ kơtang. Yơh. Tơlơi đaŏ ta thâo hluh, yơh, thâo min, thâo khăp, thâo mlir, thâo čuh lum, thâo gum gôp. Yơh. Čô kơƀah, pơpheng čô ƀu thâo hmâo. Anŭn tơlơi yôm, tơlơi, yơh, čang, tơlơi čang kơ hmâo tañ arăng jing kra, arăng ƀuh yơh, arăng ĕp dŏ sem tui ta lah anai lah. Yơh. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo abih bang met wa khŏm dŏ. Ƀiă mơ̆ ƀuh jam ƀing met wa khŏm dŏ ôh, ta anŏ lĕ anai lah čang kơ abih bang ta ƀar čang kơ đĭ ai, čang kơ sa pran sa jua. Yua kơ ta mơi đuaĭ rai čar Thái anai, ƀing ih đuaĭ čar Mi, ta čar Prang. Ta čang hmâo sa pran jua. Lŏn ala ta, anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ƀiă kâo jing nai, ƀiă kâo jing khua, ƀiă kâo mục sư, ƀiă kâo thâo tơm blang ƀing ih, čang kơ ta hmâo sa pran sa jua, sa ai rơbit. Ta yua kơ ta hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn ta kâo čang kâo duah kơ ƀuh kơ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ. Anŭn ayŏng adơi ah, ih hmư̆ laih kơ tơdah anŭn anai lĕ yơh lĕ mă čuh kơ tơlơi ƀuh laih rup tơlơi video. Hăng tơlơi kơ mơnuih kơhôn lĕ, kơ hăng kơ tơlơi ur tŭ, ur krao. Tŭ kâo kơ ƀuh kơnuk kơna kơđang. Hlâo dih, ta ƀuh laih. Lăm lĕ, anŭn, blan 12, blan 11. Blan 11. Blan 11, blan 6, hlâo dih hmâo kơ tơlơi rŭng. Hlâo kơ anŭn hmâo lĕ mơ̆, kơ tơlơi ur krao laih. Gah kơhôn anŭn mơ̆. Dân tộc kơhôn anŭn mơ̆. Yơh. Anai yơh kơhôn anŭn mơ̆n. Mă lŏn ala kiăng pơ̆ ia anŭn mơ̆n. Hmâo tơlơi rŭng, hmâo tơlơi djim mơnuih. Yơh. Truh anai sang krư̆ mơ̆n. Yơh, yơh. Anŭn ta ƀuh thŭn 2023 anai lu pơmă lĕ truh. Lu yơh. Anai yơh tơi. Anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, Jrai New Free, mơjih hăng tơlơi yơh lĕ ră ruai kơ yơh hrơi čuh anai, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh, kơ tơlơi rơngiă pĭ pet ană ƀôn sang ta. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.